Naviković, Misimović, Andrović, evo pisanog prostora. Misimović za Vedu, Vedo, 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 na svoje slavo. Pa rekao, Veda znači ljubav, Veda znači ljubav, Veda je ljubav, Veda je neka. 2:0, pa to je tako. Broj 1 u ovim kvalifikacijama. Ljubav i naša Vedane. 2:0 za Vejka. 2:0 Veda Mišević. Prvi gol u ovim kvalifikacijama. 2:0. Majeri vodi 2:0. E sada sam raditi posao. Pa morao je. Pa tako je. Tako je. Rekao sam ti nekim plavim očima. 2:0. والتسديدة الرائعة لعزت حاجوفيتش. عزت حاجوفيتش يدخل بعد 30 ثانية، يتمكن من إضافة الهدف الثاني بتسديدة قوية من حوالي 30 متر ليضيف الهدف الثاني. 2-1 2-1. شوف من اللاعب إيفيزيفيتش.